Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Hata ni Debata turpuk jamita sadari on di hita, i ma na tarsurat di Psalmen 107 ayat 3 tamba ayat 8. Songon on didok. Jala angka na pinapunguna i sian angka luat, sian habinsaran dohot sian hasundutan, sian utara dohot sian laut i. Ingkon pujion nasida ma Jahowa, ala ni asi ni rohana dohot halongangan angka na binahenna i tu jolma manisia. Yang dikumpulkannya dari negeri-negeri, dari timur dan dari barat, dari utara dan dari selatan. Biarlah mereka bersyukur kepada Tuhan karena kasih setia-Nya, karena perbuatan-perbuatan-Nya yang ajaib terhadap anak-anak manusia. Olat ni do sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Ende hamuliateon, ende pamujion do jamita on sian parpsalmen, sian bangso ni Debata. Ala tung dihilala nasida do balga ni holong ni roha ni Debata, balga ni asi ni roha ni Debata. Nang pe dipinsang nasida ala manimbil sian dalan lomo ni roha ni Debata, ingkon gabe tarbuang nasida tu huta ni halak sipelebegu. Tangi do Debata di angguhangguk nasida. Tinggil do Debata di pangidoan nasida. Alani i huboanonna do nasida mulak muse tu tano bagabaga, tu tano naung pinasahat ni Debata tu ompuna. Jala disi ma nasida muse mulak marlas ni roha. Disi ma nasida muse marsonang-sonang. Ndang holan di ngolu siganup ari, alai dohot do di ngolu partondion. Disi ma nasida muse mamuji Debata. Hamuliateon di balga ni holong ni roha ni Debata di bangso na pinillitna i. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus. Molo tarimangrimangi pardalanan ni ngolunta sahat tu tingki sisaonari on, tontu marragam angka na masa tabolus. Marragam angka na masa tadalani. Ndang holan na tabo, alai adong do angka na hansit. Ndang holan las ni roha, alai boi do godang angka sitaonon. Ingkon okuhononta do, ingkon hatindangkononta do. Balga do holong ni roha ni Debata. Gumodang do pasupasu ni Debata di pardalanan ni ngolunta i. Ai boi hita gabe marlas ni roha. Boi mangkamonangkon ragam ni angka hamaolon i di parmudumudu, disarihon Debata. Ndang holan di ngolu pardagingonta. Alai dohot do di ngolu partondion. I do na pinapatarna. Di na ro Jesus tu tongatonga ni portibi on, sumeahon dirina, asa malua hita sian dosa dohot hamatean. Asa dohot hita parjambar di hangoluan na saleleng ni lelengna. Ingkon hatindangkononta do, Debata do na patupa angka na denggan, angka na uli. Debata do na mamboan hita tolhas sahat tu tingki sinuaeng. Alani patut do hita mandok mauliate tu Debata. Bersyukur kepada Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan di denggan ni basaM, diajari Ho do hami mandok mauliate, mamuji dohot pasangaphon goarMu. Di balga ni holong dohot asi ni rohaM, diparmudumudu Ho do ngolu ni daging dohot ngolu ni tondinami. Disarihon Ho do na ringkot di hami. Ditangihon Ho do soaranami uju ro hami joujou. Alani Tuhan, ajari ma hami mamuji goarMu, mangulahon lomo ni rohaM, mangaradoti tona dohot patikMu. Pasupasu nang sude angka ruas ni huriaM. Lehon angka silas ni roha, pamonang uju ro angka parungkilon, paserep rohana uju ro angka na tabo di pardalanan ni ngoluna. Jalo ma Tuhan tangiangnami di bagasan Kristus Jesus. Amen.